Жаңыга бүгүнгүттен олонко бүлүйдәгы хыга сагаланна. 2 күннә кухунардак түһен ыгык болар сирин ула хырытта. Бүгүн биллибитнен түһүлгә халбут улары хачайдан сорох сирдергер комак кутан ыгыкка ытыллактак көрөктөр бага хәңиттен сагаланан бүгүн йөрүләк быгамайгыга жаңылар олонко хыганар идилар. Бүгүнгү күн сүрүн калгата түһүлгәгә дери солу у быхан быгыр хулус полехеттере жону мотордактынан тората хаҗаллар этенне батагайтан быстала хох вертолет ылжыттары ыгыктыр сирге тахар. Олонко хыгын 11 часка Саха Республикатын Элдархана тиенарыйда Егор Борисов олонко Сахана ротун төрү түгәһен карыстырга төһүкүс болар. Сүйсылы һигер Саха сиринехленет нахсана 2 түгүлел бәтә бүгүн Биһиге Республикатагы олонко хыгын 10 хыллак 2 түһмәгән сагалык биттен туран улус олоктокторугар республика сайдыдыгар сүнкен кылаттарын киллер биҗонго нагарадалары туттарда. Санатабыт Брахник 2 күн устата барыга. Олонко көрәгән дәгәнеттән хагалабыттара. Онтан олонко көрәгә дәгәнеттән хагалан билгин дә бара торар ванда хөрбәт ос күнен битәр, хөрбәт ос җыла күнен битәр. Бүген буллагына 11 частан открытиедан ортыбот, дахпот күчкә җитә, никадан тюлген, егер каракай улар тасыттырын техник өтүнән обаттаран хаккаҗайдан охынныбыт ванда үтүнән кумагат калан дигәннәр барган үспәйдән